Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere harika bir kür tarifiyle geldim. Öksürüğü, kuru öksürüğü anında kesen bir kür tarifi paylaşacağım. Öncelikle yarım soğanı küçük küçük doğrayıp kaynatacağımız kabın içerisine alıyorum. Yarım su bardağından biraz fazla suyla 5 dakika kaynatacağım. Özünün yani suya geçmesi için 5 dakika yeterli oluyor. Yarım limonun suyunu sıkıyorum. 2 yaş üstü çocuklarda bu kürü kullanabilirsiniz. Öksürük şurubu niyetine. Şu anda hastalık ayındayız. Herkes öksürüyor. Mikroplu bir hava var. Hastalık yani dışarıda çok var şu anda. Bunu hasta olmadan da çocuklarımızda kendimiz de kullanabiliriz. Bizler yetişkinlerde bir çorba kaşığı sabah akşam tüketebiliriz. Çocuklarda da bir tatlı kaşığı sabah akşam verebilirsiniz arkadaşlar. Kaynayan soğanın suyunu soğuttum çünkü içerisine bal ekleyeceğim için. Yarım limon suyunu ekledim. Bir tatlı kaşığı limonu da ekledim. Balı da ekledim ve karıştırıyorum. Gerçekten de şifa kaynağı, biliyorsunuz bal tartışılmaz bir gıda, doğal bir gıda, şifalı. Soğan öyle, doğal antibiyotik, limon C vitamini, üçünün karışımı sihirli gibi arkadaşlar. Öksürüğü bir anda kesebiliyor. Mutlaka deneyin. Kapaklı kabımın içerisine süzüyorum kaşıkla. Kapağını da kapatıyorum. 4-5 gün buzdolabında saklayabilirim. Sabah bir çorba kaşığı, akşam bir çorba kaşığı içebilirsiniz. Mutlaka deneyin. Doğal bir şifa arkadaşlar. Kuru öksürük için ya da başlayan böyle soğuk algınlığı için mutlaka deneyin. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yapacak arkadaşlar şimdiden şifa olsun diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.